faatalofa atu foi i lau faafogafoga mai, talitonu o lo o manuia lou soifua i le agaga atoa ma le tino. Ua maua foi lenei avanoa taua e toe manatunatu ma talatalanoa ai foi i se mataupu taua, aemaise o le mataupu i le toetu manumalo o Iesu i le oti ma le tuugamau. O le mataupu pito sili lea ona faatauaina i le tatou faatuatuaga faakerisiano. O le toetu manumalo o Keriso. Muamua Korinito 15, fuaiupu 56 ma le 57, 56. O le tui o le oti, o le agasala lea. O le malosi foi o le agasala, o le Tulafono lea. 57. Ae faafetai i le Atua, o le na te foaina mai le manumalo ia te i tatou, talu lo tatou Alii o Iesu Keriso. O faafitauli faiaina o le toetu, Muamua, o le agasala. O le tui o le oti. Oti faapefea? O le oti o le agaga atoa ma le tino. Roma e 6:23. Aua o le oti, o le totogi lea o le agasala. O le taimi lava na agasala ai Atamu, na oti ai lona agaga atoa ma lona tino i lona taimi mulimuli. Roma e 52. O lenei, Faapei ona omai o le agasala i le lalolagi i le tagata e toatasi. O le oti foi ona o le agasala, ona oo mai ai lea o le oti i tagata uma lava, auā ua agasala uma lava. Ua agasala i tatou ona o Atamu, lo tatou Taitai. O le oti o le agaga ma le ola i le agasala, ua suia ina ua tatou aufaatasi ma Keriso. Lua, o le malosi o le agasala o le Tulafono. E le mafai e le tagata i lona malosi ona aveesea le leaga o le agasala. O lo o faailoa mai e le Tulafono a le Atua, o le lalolagi o tagata agasala e leai se alofaga i le mana o le Tulafono a le Atua. Roma 39. O lenei ua tatou iloa, o mea ua fai mai e le Tulafono, ua fai mai lava i e ua i ai le Tulafono, ina ia punitia ai gutu uma lava, ma ia nofo sala le lalolagi uma i luma o le Atua. O le toetu o Keriso, ua atoa ai le taulaga, ma aveesea ai le tui o le oti o le agasala lea. Fuaiupu 55, Le oti e, o fea o i ai lou tui? Roma e 6:23. A o le ola e faavavau, o le mea foaifoina mai lea e le Atua i lo tatou Alii o Keriso Iesu. Fuaiupu 57. Ae faafetai i le Atua, o le na te foaina mai le manumalo ia te i tatou talu lo tatou Alii o Iesu Keriso. O upu le alofa tunoa ma lana gagana e faapea, o le ola e faavavau, o le mea alofa, o le mea foaifuaina mai. Lona lua, o le manumalo ua foaina mai ia i tatou, ua sui ai lo tatou toilalo i le oti ma le agasala. O le autu atoa o lona toetu, 2 Korinito 2 fuaiupu 14 ua faapea mai, Ua faafetai i le Atua, o lea ua matou manumalo ai pea lava ona o Keriso. O le tatou manumalo ma lo tatou faaolataga, o Iesu Keriso lava lea. Toetu manumalo lo tatou Alii, mai le oti ma le tuugamau, ua tatou manumalo faatasi mai ia. Ia faamanuia le Atua i lau faafogafoga. Faamanuia le Atua i le tatou mafutaga i lenei taimi. Soifua.